Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Unay mata, to'y tricycle mo, kwaraw. Saan samot din ang makasangat nito isang atan. Kasanaw, nagadumot ngamin to ila ko mapinurchismaw. Katuan ano ti pinorchis ka? Tapno, mamaminsan. Agasam ngamin dagiti soft drinks ngay. Ikarigatam nga isang tanay, ang dawag. Sayang dagiti aggatang. Ewan kagawad, dandanitan makaulit ito isang at. Ay nasaya at ano kasta. Kabalan to'y tricycle kao, nabigsabay da itaw. Angam, no saan nakabalan, ituron mo na. Anya! Siya, ti pagiturunan. Anyarod ngay. Ay, pakawad ti agidurduraw. Syakit di ang pasahero mo, ti agituran. Ay, agayab ka dita, iti katuam nga agiduraw. Narabyan ka mat, close friend, kwaraw. When close friend, intulod ko pa yung ngamin tila ako ni kagawad kwa nang. Ay, adala ko nan. Nagadua, nagduduma dagiti ginatgatang na ala ko na. Dandanin tupay na perdi to'y tricycle ka. Ay, no kasta. Mabalinan, ti mapan gumatang. Katuan Ala, umay ka nga roden, close friend. Dito'y ka namang rabi ay. Ha? Apag isaw, ado ti linutaw. Alaman nga rod close friend. Tapno agina na aktulat tanin ton makasangpeta kay Jay Balay. Riyan, saan ka nagpanibid dita? Pampanunutek no anya tilutwak a pangaldawan ta. Lima basak dita tersina ni Marikwanang. Kit amam no anya tinakitak. Ibagampay ano anya tinakitam sa kanto ag katawa. Naga daw tinakita nga display na ala ko na. Ay mayat man no kasta. Kano madamapay lang nga display aging gaita. Ay kat mapanak nga rod umutang hinda. Ay, adan mautang ko ba daw? Kunaking kakay. Sigurado ang maragsakan ka iti daytang impadamag ka. Mala, iyawat mo nga rod ta basket ko, tamapanak kun umutang. Diyan nga listahan na gito utangan. Ay, wun gaya man niya. Kasapulan nga ilistam, tapno saan mo ang malipatan. Wunin, bareng pautangan nak ni Marikwanang, gaputa kunada nga ado kano ti requirements, sakbay nga umuta. Umayak man, Maribanang, makisarsarita akman paiken ka. Ay, wen amare. Awan metkit dit ar-aramidek. Isong agtugtugawak laeng dito'y paraangan. Umayak la makisarsarita, tawan mo't ar-aramideg, maray. Ay, wen maray. Ay, ammom ka day. Ay, naragsak itan ni Marikwanang. Tauray la agkanta-kanta, idinalabsak. Agidis-display itila ko na. Naragsak tanay, kumpleton dagitila ko na. Nagadungarod, maray. Nagadaw tinakabitin. Saan akasla idi akris papla ang tinakabitin ala ko na. Kompleto pa yun ti bagas, kas kada karne ala ko na maray. Ay, saan tayon amasapul nga umadayo amapan gumatang dita sa bali nga store. Mabalin tayon ti umutang kani Marikwanang. Ay nakaayat ko manukas tamaray. Ang pautangan na tangata. Sapay mapanak ko maumutang inton madamdama. Ay, pautangan na tamot siguro Takumari na tamot. Kunada nga main asaan ka no basta-basta agpautang ni Marikwanang. Anya? Kasanaw asaan basta-basta? Kunada mo't akasapulan nga da ipakita kun na barangay clearance, police clearance, NBI clearance. Nagadumat a clearance dagitan. Un nga rod maray, kun titulo kanupay ti daga. Ay, nagadumat tan. Nasken kanupay ti recommendation letter manipod kadagiti karo bayaw. Masapul pa'y ti recommendation. Kun kasapulan kanupay ti valid ID alima. Marriage certificate kun birth certificate. Anya?
Ay, kan kasapulan pa'y titubay to picture. Na. White background. Ay, saanan? Jakon umutang no kastamot laang. Ha? Maruruda nga raw. Apay, laon, tamasapol pa'y dagita a requirements. Kanaskan kanupay nga dakanugaran taur. Na, sino nga ti mabalin nga agarantor? Ni Kapitan Kanulaang ti mabalin nga garantaur. Anya? Sapay inak kumaumutang inton madamdama. Awan abas tuming aminin kinibadungkaw. Ay, kat, ay padasem timapan. Barang exempted ka kadagiti requirements na. Ay! Isardeng mo da ita panagsagsaggawisi mo, badong! Amom mo't naragsakak no agsagsagawisi wak. Isardeng mo kuna! Naragsaka nga may na nakautang ka di tersina ni Mari Kuanang, iti abastuta, iti last out, ti makalawas. Sanak ngay mutang! Ah, tapay, di mo kunay na saanan ngagpautang ni Mari Kuanang. Imistrict taon da ita baak ako maray. Na, Nagaduti ka sa pulan nga isabmitar, sakbay ang makautang ka kunkwana. nay, saan mo takas ta idea? Agbabaak nga umis-istrict taw. Kasla mo la umutang ni jay bangkaw. Iti kinaado dagiti requirements na. Anya. Pangantayo ng kail, antay. Payasaan kayo ngagtagtagaray. Ay, di ang tip ti damagam san asyak. Anti ba nang? Apay, anya ti mapaspasamak, tagmiminulagat kayo latan. Di matsumbat niya ante ang kail. Na, Napanak man lang ni Jay Tersina ni kagawad kwanan. Kagawad kwanan, umayak man umutang itilakaw. Ay, wala ko araw, day talagayam. Kunakon kahit apautangan na kadagaws. May salang matasupot ti tinapay ti utangan. Ay, wala. Pautangan ka mudkat. Ay, sabali talaga ti kunada malakasan niya. Ay nga, masakbay a pautangan ka. Ha? Basa umpay, day tan nakapaskel di tarwara. Ha? Nagatidog mo tinalistan day tayo kagawad. Isubmit mo pa'y dagita. Sakbay a pautangan ka. Ha? Nagadumot tindag ito a requirements? Ewan, masapol nga isubmit mo pa'y dagita. Sakbay a pautangan ka. Ay, may salang matasupot ti tinapay. Nagrikat mo tinti umutang dito iti rasinam. Ay, saan ka mabalin a pautangan no awan dagita a requirements? Mukaw, no apayasan nga tintin na garidante ka nanggal ka. Agap apa da siguro ah. Awan ngamin si Dainda na imas. Napan ngamin imutang ni Antik iti tersina ni kagawad kwanang. Ngam nagadumot ti requirements sakbay makautang ka. Iso nga rod day tatidak ka la problema. Tauray ni na matuyang, kahit saan mo't makautang, gapo ka na kita requirements. San samot na na yung kalintigan day tangar aramidin ni kagawad kwanang. Talaga mo saan? Kaya't na nga ibaga dita, adi na kaya't yagpautang. Ay kahit nukas talaeng nasaysaya at asaanan nga aglakaw. Aglikaplangan. Kat datan ati mangirikap, tataba daw. Anya, kasano adata? Di agwalatan ni Jetersina na. Apay, nasakit mo tayo tinakamaw. Talaga na sakit tinakam ka o tataba daw. Jak maklaw na may sala nga supot ti tinapa iti utangat. Ngam dinak pinautangan. Hoy, baka kakagawad! Naa, apay, masapol ngagpukaw ka ha? Ibagam lang, no saan na kami akata pautangan? Tabuong-buongan man namin nalakaw. Ha? Ay sos, Eh. ay, saan kayo nga agwala dito tersinak tanay? Kagakgatang ko dagiti lakaw. Sige, kwaraw. Rugya mo, diyang wala. Una, ita ka din tataba daw. Ay, kato na. May tangarod dito yan. Madamdamapay ko ma. Apay nga inton madamdama pa'y langay. Sanak pa'y makaungungat apirmi. Ay, saan nyo apadasan ti agwala dito tersinak? Siya malangan ti agwala. Ay, sos,
sos! Ay, nabuungan na gitila kung anak kagarakon! Sakmat ita isumaro na. Sos! Ay, sos! Naiwala nga nagitila ko katinapay! Ay, kapitan! Na, Ukay mo anawaon na kabadong kankwarog! Nangag mo dahi jay, kapitan. kaslamot ni kagawad ko nang. Kapitan! Anya nga iter aramiden na dita. Pagwalwala na Nakatugaw mo't amarurod. Ay, inta kita ay no apay ngagpukpukaw ni kagawad ko anang. Ay, sige. Ay, kanya matay. Anya nga to ti parikot na. Ay, intakit din. Ay, apay ang nagwala kayo dito itirsina ni kagawad. Sika, pare ba daw? Siga man langan ko araw ti mga istorya. Sika na tataba daw. Talaklakay ka. Ay, nagadukot nga artiyon adwa. Anya ya tinaramid yo adwa, tataba daw. Chip ko arog. Ay, tataba daw. Kun kita maong tanta. Apay nga ungtan na kami aya paray. Naa. Dayta amari ko nang abak at yung dam. Ne, Agasam ta nagaruti ka sa pulan na requirements. Tapno makautang kami, di ta tersina na. Anya lang matiut-utang ngay. Kat anya ti reklamo yaw. Di na nga rod kaya ti agpautang. Tanalabit. Ado ti imutang asa na nagbaybayad. Anya. Ayun, malagip kaon. Saan ko pa'y gaya man nabayadan di utang ko idikan ko na? Ha? Oh, makitam chip. Agpapada tayo nga da utang na. Hanggang agbayad ak tuwin bigat. ay sika paray. Ada ka di malagip mo arason no apay asaan nakaapautangan ni kagawad ko nang. Ay, adula amin ada magdamagam si kabadong. Damdamagag lang mit ano, da utang mo kan ni Marikwana nga saan mo ang nabayadan. Ado! Isumod lagaya man ninayunan na lagi ti requirements. Tapno saan tayo ang makautang. Kahit di ka mangtad iti pagbayad ko. Mangtad ka iti pagbayad ko. Tamapanak agbayad adagusan. Ay, isumot lagayam asaan analaka ti umutang ijay tersena ni Marikwanang. Ta saan tayo mo't ngamin ang nagbaybayad. Tauray siyak, adamot utang ko. Ang nagbayad ako, marituyan. Wan nga rod maray, uray siyak, adamot utang may. Ngam inak to agbayad numalako ni badong ko tinapit na sitaw. Win maray, nasken nga agbayad tayo iti utang tayo. Tapno makautang tayo manan. Wan maray. Ay, nasken maawatan tayo mat ni Marikwanang. Ngamin, paralyze mat nga agpaiso tinegosyo na. No amin tayo ang nakautang kat saan tayo nga agbayad. Wan maray, isungarod nga inak tumot agbayad. Takababain mag kin ni Marikwanang. Kagawad ko anang. Umaya ko nagbayad iti utang kaw. Ay, nasaya at maut no agbayad kan kwarog. Kung nakano nalipata maun. Ay, sorry kagawad, iti inaramid may. Kan suray, tanalipatak ngagpaiso ti utang kaw. Angam nalagip ko matlang. Sige, agbayad ka nga rodan. No, makautang kan tumanan. Un kagawad. No makabayad ak, mabalin ko ka di manin ti umutang. Isumati ko na. Basta agbayad ka, pautangan ka lakta. Ay, kabaranggayan di takabildatan. Awan met gayang problema kin ni kagawad ko anang. Basta agbayad kayo iti utang yo, makautang kayo nito manen. Ala sigay, dedan tinagdipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jobber Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.